Le je'ela' u tsolts'íibil le lunes 14 ti' diciembrea'. Je'el bix ts'o'ok a'aliko'ob ti'al u jeel je'ek'abta'al kúuchilo'ob meyaje', ba'ax ku ts'aatáanta'al le bix u bin u chúupul hospitalo'ob yéetel jaytúul máako'ob ku yoksa'al sáansamali'. Tak ti' le k'iin bejla'a' yaan 150 juntúulul k'oja'ano'ob ti' jejeláas hospitalo'ob. 21,447 k'oja'ano'ob ts'o'ok u yóolintikubáajo'ob. Ma' tu chíikpajal ti'ob mix ba'al mix tu páajtal u pak'iko'ob le k'oja'anilo'. Le buka'aj máako'oba' 85% tuláakal le máaxo'ob ts'o'ok u páak'al ti'ob le k'oja'anilo', 25,039 juntúulul. Bejla'e' chíikpaj uláak' 59 máak paak' ti'ob coronavirus, 37 tu kaajil Jo', 11 Valladolid, óoxtúule' Progreso, ka'aka'atúule' Kanasín, San Felipe, ka'atúule' táanxel tu'ux u taalo'ob yéetel jujuntúule' Tinum yéetel Umán. Ichil le 25,039 juntúulul máak ts'o'ok u páak'al ti'ob le k'oja'anilo', 215 táanxel tu'ux u taalo'ob. Chéen way tu kaajil Jo'e' ts'o'ok u chíikpajal 14,947 máako'ob páak'ak ti'ob coronavirus tak tu k'iinil 13 ti' diciembre. Leti'ob beetik yano'ob 4,351 juntúulule' tu xamanil, 4,157 tu lak'inil, 1,410 tu chúumukil, 1,969 tu nojolil, 3,060 juntúulule' tu chik'inil. Ichil le tsolts'íibil k ts'áaik ojéeltbil bejla'e' kíim siete máako'ob. Kantúul xiibo'ob yéetel óoxtúul ko'olelo'ob, u k'iinilo'obe' ti' yaan ichil 54 tak 82 ja'abo'obe'. Yáax tsa'ay k'oja'anil ti'ob je'el bix talamil tu presiono'ob, diabetes, jach polokil yéetel uláak' k'oja'anil u k'aaba' cardiopatía. Ti' kajakbalo'ob jach tu kaajil Jo', óoxtúul, Kanasín, Motul, Muna yéetel Umane' juntúul máak kíim te'elo'. Ts'o'ok u chukik 2,794 máako'ob kíimik yo'olal le coronaviruso'. Ichil le buka'aj máako'ob yaan k'oja'ano'obo', 648 juntúulule' jéets'el yaniko'ob. Ma' t'ubuk ti'ob le k'oja'anilo', k'ala'ano'ob tu xak'alta'alo'ob mantats' xan tumen u mola'ayil toj óolal. Je'el bix ts'o'ok a'aliko', 150 juntúulul leti'e' k'oja'ano'obo' ti' k'ala'ano'ob hospital jumpuli'e', yaan uláak' u jaats le k'oja'ano'obo' tu pa'atiko'ob ba'ax kun u ye'es le xaak'al beeta'an ti'obo'. U k'iinil tuláakal le máako'ob ts'o'ok u páak'al ti'ob le k'oja'anilo' ti' yaan ichil jump'éel winal tak 99 ja'abo'obe'. U ye'esajilo'ob le semáforo waya' ku chíikbesiko'obe' chak k'ank'an yanil. Tele Yucatán te informa. Lunes a viernes, 3 de la tarde. Síguenos.